Таханлера вовшахтохар Даймохк-Безархойн «Рамзан» клубехь дӀахьош ду. Цига кхайкхинчу хьешех цхьаъ ю Гасуханов Карина. Хьалха-Мартанан кӀоштан Гихтара еана и. Дуьнен чу йолуш дуьйна ДЦП-н цамгар ловш схьайогӀу Карина. 2000-чу шарахь тӀом болуш кхелхина цуьнан да, тахана шен ненан-нанца еана и кхуза. Тхаьш хӀокху метте гулдина, тхаьш вовшахтоьхна, хаза а хийта, хӀокху берийн дуьхьа, хӀокхеран самукъадаккхарна, кхеран самукъадаьлча, тхан а самукъа а долу. Дела реза хуьйла шуна гулдаларна, тхо бахьанех къахьегарна, Дала ял лойла шуна, везан Дела. Ширачу календарца керла шо билгалдаккхар ГӀурдади а, Лайла Аьзни а йолуш дӀахьо. Реабилитационни центрера бераш леррина клубан жигархоша шатайпа туьйра гайтира. Амма бераш ца Ӏийра цу гӀуллакхана юьстахь, цара Ӏамийнера стихаш. Как орёл горделив, как джигит ты красив, ты не дрогнул, не сдался, не пал. Сколько брошено бомб на тебя, город мой, из руин, как легенда, восстал. Эй, Ленинград, Волгоград, грозный город-герой! Рамзан, я горжусь тобой, честь герою отдам, честь чеченца поднял. Тхуна уггар дика хеттарг ду, и бераш деладелла, церан юьхь тӀехь деладелла гина тхуна, иза тхан самая главная цель яра тхан хьалха хӀоттийна. Иштта йолу мероприятеш оха яийна, йийр йолуш ю Дала мукъ лахь. Ерриге а республикера 200 герга бер деана кхуза. Тайп-тайпанчу кӀошташкара уьш схьабалийна клубан жигархоша. Цхьаьнакхетарехь бу Нохчийн Республикин куьйгалхочун, правительстван администрацин векалш. Коьрта бахьана тахана хьагулдар и бераш именно тахана церан дукхахберш уьш лелалуш бац, заьӀап бу тӀаккха. Шайна иштта внимание мелла алсам уделить йича, мелла вай куьйгалхочо шайна хазне санна йоккха внимание уделять яйча, хӀокху дуьнен тӀехь шаьш йоккхуш йолу хан эрна хетар яц, дуьненах баккха а бийр бу тӀаккха. Далла хьалха хазне санна ял лоруш хӀума ду и, цундела вай паччахьо ала а аьлла, куьйгалхочо ала а аьлла, цхьаьна провести еш мероприятие, берашна самукъадаккха, церан дог деладалийта. Вовшахтохар дерзош гулбеллачарна дагахь доцу хазахетар хилар. Цига мел веанчунна республикан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан цӀарах совгӀаташ делира. Жабраилов Ахьмад, Чикуев Мухьаммад, Хажалиев Джамлел, Керланаш.